duży. Proszę pani, ktoś tam jest, ktoś doszedł. To jakiś XDD. Ten haker! Jakiś XDD. Niech pani go wyrzuci. To żaden haker, po prostu na Zoomie są problemy i można dołączyć na lekcje. I po prostu niektórzy psują lekcje. Słuchajcie, No i... w którym to jest miejscu? Na samym końcu widziałam go. XD. Zaś mnie powora! Nie muszę mieć kilokocha! Lepiej łyka jak kormora! Barman polał tu cegiewla! Moja buwa na tyle! Nie szkoda życia, kto zabiada twoich bliskie biada! Moja pała jest przykładna! Nie wiem, to jest wiagra! Zapędzi się nocy wiadra! Też te mordy noc szpala! Ale nagle jak Bilber! Tu czuję się średniowiecza! Lubię pieczary i one to wydaje! Nie polecaj! To najlepiej w pani! Jakie przyjebałem! I zrobiłem beczek sprawy! To kurwa, który